Zoo os, ntawm no yog kuv ob tug lam na, noj kab tsib os. Me aiv no mas noj kab tsib tas li tas li tas li, koj ntsia thiaj txawj nqus kab tsib li os. Noj tau ntxim hlub tshaj plaws li os. Niaj hnub noj kab tsib xwb os, kuv niam tev kab tsib rau nkawd noj na. Kuv niam tab tom muab ua tej qho me rau lub khaub nkawd noj thiaj li tsis qias neeg rau nkawd lub tsho. Noj kab tsib tau tsheej pawg kab tsib li no xwb na. Noj txhua hnub li os. Puas qab? Koj noj puas qab dam? Noj dam. Nws mas siv zog ntsuas tshaj plaws li, ntsuas no ces lub tsho yuav qias neeg tas ces thiaj muab ntseg ua tej qho me me aiv rau lub khaub no nws tuav nws noj. Koj au los? Ob leeg noj lub ntawd xwb. Koj ntsia, Adas mas noj ntxim qab tshaj ne. Daig kaus hniav tag li os. Rau tes mas dub nciab na. Puas qab na Adas? Ob tug me nyuam noj na, tus tom tod hu Surina li. Koj noj hab puas qab? Noj qab tshaj plaws li os. Pab niam pog thiab pab ntxhais no noj kab tsib mas noj txhua hnub, twb tsis muaj hniav noj tag li os. Ib yam thiab na, noj kab tsib los lawv ua cas yuav ua li ntawd xwb, cov rau nws ces nws tsis kam yuav li. Kuv niam mas rau siab ntso tev kab tsib rau nkawd noj tev tsis yeej li os. Koj ntsia puag dab tsi na los? Tsis yog dam kab tsib tiag tiag. Me aiv li os. Me aiv los sis keej keej noj kab tsib li ne. Nws twg me aiv heev na los? Tus no na yog kuv niam cov kab tsib. Niaj hnub txiav noj cov kab tsib no na. Pem no thiab, sab tom no thiab na. Kuv niam cog kab tsib rau ob sab tag nrho. Cov no yog kuv niam cov xeeb ntxwv nkaus xwb. Puas qab los? Khov cai thiab me. Khov cai. Tig los ntsia tom no khov cai heev. Khov cai os. Khov cai heev. Tsis zoo nqus kab tsib tshaj ne, tej tug me nyuam me aiv no na. Thov ntag, koj thov ntag. Tsis yog na. Nws au ntau tiag tiag li os, me nyuam vam ntau tshaj tiag. Me nyuam vam ntau. Yam, leej twg vam ntau na? Koj nws xuas kab mus tsev, koj nws mas khij dwb sab. Koj ua tsis koj na los Adas? Zoo nws siab nkaus ne. Noj kab tsib mas ntxim qab tib tiag li ne. Puas qab tib na, Selina? Adas noj mas ntxim qab tiag tiag li os, kua nrog zig xwb ne. Ua tsi ko na. Kuv niam tev kab tsib. Neb noj kom tag pawg pem no na. Nkawd me aiv no xwb los nkawd noj tag kiag pawg pem no thiab hos. Nkawd twb noj tag, kuv niam twb tev tau ib co ntau plhaub kawg nkaus ntawd ne, cov tawv na, nkawd twb noj tas cov ntawd, ntshe nkawd kawg noj tag pawg pem no li os. Txawj noj kab tsib tshaj ne, me me aiv xwb os, tsis txawj noj kab tsib. Noj kom huv na. Nyob tsis mus na, nyob na, nyob tsis pub mus. Tsis mus na ha. Tus mus ib tug me aiv, tsis pub mus. Ntag xwb tsis pais, pais tsis pais koj me os. Noj tas ces tsis pais. Pais, xauj kuv thiab tiag. Npais npais thiab las pais npais npais mas. Pais tug me aiv nrad lawm. Pais tug me aiv yuav yuav ntog tiag li. Tshuav koj ha. Nws mus tsis pom nws niam nram qab tuaj hu peb. Nram qab kev mus tsev dua thiab. Ntawm peb lub tsev no ces nyob ntsia ntsoov lub roob Phoj Thoom na. Qhov peb nyob no na, muaj maj phaub thiab. Muaj ub muaj no, tab sis cov maj phaub no yog lawv cov xwb os. Peb cov maj phaub peb muab txiav tas lawm, peb muab ib tsob qos ntoo no rau qaib pw thiab kom cog ntxov ntxoo tsob qos ntoo no. No kuv niam cov paj daum na, kuv niam cog tawg daj daj tawg liab liab kawg nkaus li na, cov no cov paj daum kuv niam cog. No ces twb yuav tsaus ntuj, no cov zos, cov tsev nyob hauv zos twb yuav tsaus ntuj, hnub twb yuav poob pub saum tuag lawm. Tsis pom niam.